Moi c'est Ronflex, 77. Le triple 6 ma gueule. Je pèse l'uniforme. C'est le vécu qui va parler, poteau. Je suis fatigué de voir les hommes se battre, les uns contre les autres. Je suis fatigué de toute la peine et la souffrance que je sens dans le monde. Je suis fatigué. J'pars en impro, j'ai pas d'inspi, j'ai pas mes textes sur l'iPhone 6. Y'a des bédos et y'a de la tige. J'suis convoqué devant l'OPJ, on y les fait, on y les fait. Tu connais, on y les fait, on y les fait, on y les fait. Ouais, tu connais, on y les fait. Pars au soleil avec Béline comme par hasard, gros, j'croise Rodka. Il fait partir des quêtes, même au soleil, gros, les vacances ça se paye. Survêt Milano, touche dit, ouais, ça sous-pilote la kiff. Gros, le CR, il a serré, donc nique sa mère, on sort le C15. Dans mon équipe, on est moins de 15, dans mon équipe, on est moins de 15. Moi, je veux kicker pour mes frères, raconter ce que j'ai sur le cœur, ce que j'ai vécu et entendu par des rebeux, ou non, tout. Je me réveille, gros, j'ai le barreau, je roule la cama, je me pose à la fenêtre. Pas fier de tout ce que j'ai fait, tous les bails, tous les gestes pas nets, tous les trucs que je regrette parfois, j'aimerais oublier. Désolé, j'aime pas l'école, c'est pas pour ça que je suis un raté, je suis un raton, bien vicieux, avec le regard gourmand, qui veut toujours plus d'argent, ouais, quitte à vendre des stupéfiants. Jamais trahir pour une chatte, c'est ce qu'on s'était toujours dit. Puis j'ai rencontré ma femme, bah ouais, l'amour de ma vie. Même si j'aime de plus en plus, je trahirai jamais la famille. Je trahirai jamais la famille, tu sais pas tout ce qu'on peut faire pour des sous. Si t'insultes un frère, tu vas finir en sang. Le chargeur est bien rempli, le réservoir est plein. Moi je m'habille en Kalenji, moto je baise Philippe plein. J'viens du 7-7 et j'en suis fier. Non je viens pas du bord de mer. Pour mes frères je pourrais niquer les tiens, quitte à prendre du fer. Mais pour ma mère je pourrais tout faire, même s'il faut sortir le fer. Les rappeurs en carton vantent les mérites de la drogue et des meuhards. Mais le problème c'est qu'ils ont jamais fait partir une plaquette. Ils ont jamais tenu un Glock ni même un 9 mm, ouais. Ni même un 9 mm posé sous le sun. Au City 7 sur 7, on te l'a déjà dit gros, je te le répète. Si tu me crois pas, demande à Rodka. Si tu me crois pas, demande à Rodka. Serre-moi un grand verre de vodka, on en a placé des Rodka. Gros sur le terrain comme Drogba. Nous on rêve d'être DC, je suis attaqué par la pillave. Un attaquant pour le pillage, les mecs s'éclipsent, on tire Heja. Dans mon équipe, gros y'a que des braves. Gros y'a que des braves, dans mon équipe, gros y'a que des braves. On passe par là, tu peux nous voir rafaler sur des chaises Quechua. Je vois des bitches au loin, elles sucent des bites depuis petite. Leurs darons croient qu'elles sont des saintes, elles se font tourner comme des joints. Quand j'étais petit, je croyais que Marianne allait m'aider. 10-11 ans plus tard, je vois mes potos incarcérés pour du shit, pour de la bœuf, pour des vieux trucs de cité. Un grand salam au square, mon mirail, ISK continue de les baiser. Vous êtes les sangs, vous êtes des bons, vous êtes un quartier de fêlés. Là je suis les ouais, je suis Khali, je suis pépélé. Sur la pleuta y'a du pilon, je me défonce comme un entier. Toi dis-moi pendant que t'y es, les mecs essaient tous de rapper, mais ils ne font que de ramper, c'est pas de la qualité, leur façon éclatée, les miennes font cogiter, leurs boules sont trop chargées. Business égale billet, billet égale violet, violet égale de trait. Les fils de pute vont te la mettre, les vrais vont rester, mais sache que ceux qui vont te la mettre, c'est ceux qui t'appellent mon refrain. Moi je suis solo et je suis chaud, ouais ma gueule, moi j'ai les crocs. Poto fait tourner le bédo, après ça je vais les violer. Ce sont va les épater, ce sont va les crucifier. Mais nous ce qu'on veut c'est des billets, des rouges, des verts, même des violets. S'il faut le faire, bah on va le faire, et s'il faut te faire, bah on va te faire. Et je pourrais te sortir le fer, si t'as bavé les affaires. Devant le commissaire, on ferme sa bouche, ça c'est clair. Y'a que quand je à mon terre que tu peux me voir quitter la terre. Je suis français sur les papiers, mais immigré dans mon cœur. La moula ça coûte pas cher, c'est de la frappe à son secteur. Dans le hall des bâtiments, ça ressemble à Baltimore. Et tu peux me voir sur un complet, je te dis c'est clair, une balle t'es mort. Je criais Artena, j'avais 12 ans, je savais même pas ce que je faisais. Tout dans la délicatesse, les litrons partaient, c'est carré. Je suis sur le terrain, ma gueule, c'est Rodka qui a le brassard. Tu sais très bien qu'on est destiné à mener une vie zonard. Sa mère, je suis encore pété, démonté sous Sky et je vis de la tête de Valentine. C'est même pour la Saint-Valentin, et demande à Valentin. C'est nous l'Empire byzantin, et tout ce qu'on fait et tout ce qu'on sait, on l'oublie dès le lendemain. S'il y a la guerre, on est paré. C'est un son pour les guerriers du 9-4, du 7-7, et même pour les tarterets, et même pour les autres cités. Dans toute la France, gros c'est carré. Force à toi, ouais, force à toi. Si jamais t'es condamné, ça. Ronflex vous a tué.